Soy José Iniesta y voy a autopresentarme, voy a leer más que autopresentarme mi último libro, Un tigre sin selva. Toda mi gratitud para Humberto y Edita por haber confiado en mi palabra. En la presentación diré unas cuantas acotaciones sobre el libro porque el tiempo es limitado. Y puedo decir de él que es un libro diferente a los que yo he escrito, menos celebratorio y más cabreado por el mundo. Un libro que más que un canto podríamos decir que es un clamor en defensa de la vida, de la dignidad del hombre, de la naturaleza que está entrando en colapso. Un libro entre la poesía y el teatro, o en un lugar donde el teatro y la poesía estuvieron unidos alguna vez, como tantas veces ha pasado en nuestro siglo de oro, en Shakespeare, la tragedia griega. Un libro que partió de la lectura en un curso de dramaturgia que hice durante un año con Paco Zarzoso, un libro que parte del teatro, pero que luego, durante los 15 años de elaboración, ha volado a lugares diferentes. La textura del libro se compone de 3 partes. Un prólogo que es más que un prólogo, es una poética en la que le he dedicado tanto oficio como al resto del libro. Se titula Prólogo a una canción salvaje. Tiene una segunda parte que son como monólogos, voces fragmentadas de diferentes personajes que acaban siendo una voz única o la voz de un Dios cabreado con el mundo, un Dios derrotado, podríamos decir. Son fragmentos y de ahí leeré algunos, un par de fragmentos también del prólogo. Y de la tercera parte, que tiene una textura mucho más dramática, donde sí que hay personajes, no leeré nada porque se hace difícil impostar varios personajes y hacerlos en una sola voz. En Aragón Judo, donde presenté, sí que hicimos una lectura dramatizada que fue muy interesante con 2 actrices y con Paco Zarzoso. Bueno, después de esto inicio la lectura y de los 4 fragmentos que tiene Prólogo a una canción salvaje leeremos 2. El libro, sí, comentaros que tiene una textura mucho más moral, podríamos decir. Desde la vida, un tigre sin selva es un canto a la vida, y alta vida meditada, punto y vastedad, átomo y conciencia. El mundo leve nos expulsa, sucumbe la armonía, se desmorona la casa segura, se venga el bosque. ¿Qué viaje alcanza su oración por el desierto? ¿A dónde nuestros pasos? En tiempos de guerra mueren niños y flores y pájaros y no somos nadie, no tenemos nombre. Ahora miro un mar de plástico bajo un cielo más gris, lentos ríos de herrumbre y en la garganta de arena el corazón, el alma por la boca. Ilusión de ser semilla lanzada al aire, de caer en la tierra y germinar. Cuánta nieve, ya ves, ocultando los caminos. No podremos volver nunca a nuestra casa. La vida no es un sueño, tampoco es un río. Un jilguero se posa en el árbol quemado, canta un instante y sentimos que somos como él. La poesía es conciencia del dolor y la dicha, memoria de ciudades ardiendo junto al mar, la ceguera de Dios. Nada importa, todo significa. Andamos, mueren los glaciares, somos del sol en la montaña mágica y del aire encendido del otoño. De mí mismo fuera me entregaré. Nacemos a la claridad, moriremos 1000 veces en cueva oscura. ¿Cómo amamos vivir? No moriremos, qué vuelo a ciegas. Caemos y nos levantamos, y hay noches donde se escuchan como piedras rotas cayendo al pozo
profundísimo de nuestro corazón. Perdonad la falta de previsión. El segundo fragmento, que es el cuarto de prólogo a una canción salvaje, dice así: es siempre posesión cantar la vida. Un tigre sin selva son dos escritos sobre el mismo temblor, dos maneras de lanzarnos al vacío sin redes, y ambas funden sus metales en un clamor único, comparten fervor y misterio. Todos los personajes son uno solo, no existen, y su aventura es un viaje al corazón de las tinieblas. Nada más, no es un canto de esperanza, son hambre y palabras juntando los pedazos del cántaro roto de la vida. Es la voz del mundo y mi propio canto hablando con la voz de mi padre muerto, el murmullo sucio del río que nos arrastra hacia la desembocadura. Una oración rebelde, nadie la escucha, lanzada a la infinita oquedad del universo. Un cante hondo en medio del fragor de las batallas. Crónica del asombro, nunca plenitud. En fin, el insensato deseo de querer cantar el misterio que somos, la belleza del mundo antes de la catástrofe. Un algo indestructible, semejante a la armonía que rige el caos de los astros en la noche. Un verbo universal, nacido del centro oscuro mismo, del amor y las entrañas. Bueno, después de estos dos textos que también nos sitúan en lo que viene después, voy a leer de la segunda parte solamente algunos fragmentos, los que de tiempo, en el tiempo que tengo. Tiene una textura dramática, me los pienso en todo momento representados con algún personaje, no sé lo que da algún personaje, abunda mucho un viejo loco que desvaría y que dice las verdades. También hay una niña que se ha sacrificado, hay una madre, un padre, una familia en situación de tragedia, como tantas se están muriendo últimamente, ¿no?, en estas guerras que vemos día sí día. Los poemas o textos teatrales tienen un título, tienen unas acotaciones teatrales que leeré yo mismo y que han acabado siendo también ellas mismas un poema y que construyen una atmósfera donde se representa el texto. Y luego tienen el soliloquio que siempre va dirigido al público, la voz del mundo que habla a la humanidad. Pasión por lo invisible. Un viejo loco nos increpa, representa la voz y la fatiga del mundo maltratado, se mira en un espejo polvoriento y antiguo y lo rompe su imagen y camina descalzo por los vidrios. Miradme en el final, se ha roto el tiempo. Mis edades ardieron en la noche como la leña seca en las hogueras de un raudo acaecer. Y ahora es siempre y nunca la nieve en paraísos del pasado, el crujido del hielo al caminar, la difícil pasión por lo invisible, porque siempre amanezco en la ceguera. Miradme en el final, soy del principio, estoy desnudo bajo la intemperie, descalzo a cada paso de mí mismo. Mirad la mueca muda del asombro, las llaves
y las cruces en el barro, las lanzas del dolor y de la usura, dibujando en el fondo de las aguas los oros de la nada y las mentiras, y el mísero motín del pensamiento. Mirad mi barca rota navegando, las velas desgarradas por el viento, el temblor de las cañas en la orilla, el rincón donde el pato se guarece, el perro de la ira entre los juncos. Ahora voy desnudo, me avergüenzo. Mi cuerpo sin su savia es como un árbol firme, hundiendo sus raíces en la roca, abriendo a claridades su espesura. Respiro en vano el oro de los siglos, albergo en mí los sueños de la vida. No sé dónde caer, me falta el aire. Miradme en el final, tocad mi rostro de esparto y pedregal en el silencio, el mármol de mi vida convertido en la arena de un mundo derrotado, la sucia superficie polvorienta del no llegar al centro luminoso del mundo. Al otro lado del amor, esplende rojo el mundo, una oración apenas negra y mi soledad, un campo yermo y frío y horizontes, pasan lentas las nubes en el páramo. Hay días de volcanes y fracasos. Hay noches de ceguera que amanezco y soy luz. Hay veces que la cuerda se desata de su nudo primero y la humareda enturbia la soberbia de unos cielos azules, sin fronteras, transparentes, que no saben de mí, mi nube sola. Bajo el sol vertical del mediodía voy soñando la lluvia necesaria, mas solo soy un viejo con su sed, golpeando la tierra con su azada, por hacer más profundo su surco ilusionado, un sueño de amapolas y de espigas. ¿Quién soy si ya no soy? Desaparezco. Aquí se entona el cántico salvaje de ser en la floresta el ciervo vulnerado. Yo soy lo que seréis en una cueva donde un fuego dibuja en la pared la sombra conmovida de ese sueño. Yo soy todas las voces y fui niño. Recuerdo ser un loco con su perro, un viejo en un desván de soledades, hablando a un Dios sin nombre y siempre en vela. Recuerdo ser mi padre moribundo, contemplando detrás del ventanal el paso de las nubes, mis edades, el hambre del gorrión, buscando su alimento en la nieve manchada de diciembre. ¿A dónde? Por la selva, mi memoria. No sé qué me sucede al avanzar, mas sé que cada paso fue destino, un vuelo que persigue detenerse en la rama segura de un abrazo, en el árbol crecido, al lado del amor. Nos damos una cosa para el final, si me lo merezco, y así dejamos. Os lo agradezco. El tigre sin selva es el que pone el título al libro. En principio el libro, en todo su viaje largo de 15 años, se tituló Por las ciegas, pero finalmente con este libro, un libro lleno de animales desvalidos, este gorrión que picotea en la nieve, el ciervo vulnerado, el pato malherido que nunca podrá volver a volar. El tigre sin selva. Bosque arrasado por una catástrofe. Nuestra voz está rota, han caído los árboles. Nuestro cuerpo se apoya derrotado en una vieja encina aún de pie.
Yo soy todas las voces y soy una. Yo soy lo que seréis después de todo, semejante a cenizas que se vuelcan encima de la nieve del invierno. Yo soy todas las voces y soy una. Sentir en la luz rota de las guerras los bosques calcinados que serán, las aguas enturbiadas de los ríos, los árboles talados que crecieron a su sol y su savia por dar sombra al caminante amigo de la aulaga. Yo tengo mi oración. Perdí mi rostro en espejos malditos de la infamia y amo tanto la vida que se agota. Yo fui bajo los astros encendidos al lado de mis padres de lo eterno. Y un niño se asomaba a su balcón en la casa más pobre de la tierra, donde siempre reinaba la alegría. Soy un tigre sin selva, ya me veis. Soy un tigre sin selva y soy un fuego a punto de apagarse en una choza, antigua cicatriz de todo lo perdido. Y no acaba en la noche mi temblor. Me derrota el arquero de la noche. La palabra es cansancio y travesía. Mi mirada es de plomo y es de sal. Mi piel es la corteza de la encina y aquí mi voluntad desea siempre ser huésped del amor en un valle sin lágrimas. La belleza del mundo al reflejarse en el diamante vivo de otros ojos. El sol emocionado al proyectar mi sombra en el silencio contra el muro. Me quedan 3 minutos y voy a acabar con un poema que le tengo un cariño especial y voy a contaros un poco el punto de partida. Cuando yo tendría más o menos, cuando yo tendría más o menos 25 años, bueno, no sé, igual tenía 23, igual tenía 28, 30, pero por aquella época yo veo en una revista del País una serie de fotografías de Sebastián Salgado, a quien descubro entonces, y veo una serie de fotografías de una hambruna en Etiopía, si no recuerdo mal. Y una de las fotografías que me ha acompañado durante toda la vida, no sé por qué, porque he visto tantas parecidas, hay la fotografía de una madre con su hijo en brazos, apoyada en un muro de adobe, quiero recordar, la mirada de ese niño a su madre y la mirada de su madre sobre ese niño, jamás con tanto amor y jamás con un dolor tan terrible, todo junto, me acompaña y de alguna manera también me ha llevado a escribir este libro con esa deuda, ¿no? En las 2 obras que tomo yo como un poco de referencia al principio de este libro, que es Pato Salvaje de Ibsen y Máquina Hamlet de Heine Müller, en la obra de teatro de Ibsen aparece el sacrificio de una niña y una escena también de una piedad. Vemos piedades de estas todos los días y días, ¿no? Envueltas en sábana, en la guerra de Gaza, son continuas, las religiosas también. Y bueno, pues como poeta uno tiene derecho a cumplir su imposible, es intentar meter todas estas piedades dolientes y amorosas al mismo tiempo en un solo poema. Aquí habla la madre a su hija muerta, la visita de las sombras. Amanecer y lluvia. Una madre acaricia el rostro de su hija y su hija no existe.
Aprenderé a vivir sin ti, contigo, bajo esta amena luz del mediodía que ya no merecemos. Soy la roca quebrada encima de la hierba de ese sueño, o la nube que pasa y me concibe. Me visita tu sombra cada noche. He cerrado la puerta que tú abriste. Mientras cae la lluvia en el jardín, he cerrado la puerta que tú abriste. He cerrado la puerta que jamás abrirás de nuevo y no me queda nada, ni tu nombre. Oyes la tempestad en todo cielo y se anegan las tierras polvorientas. Soy la madre callada en el umbral que espera la llegada del invierno. Estoy tras la ventana de tu muerte, con los ojos cerrados de un mirar más adentro, sin sol, mucho más lejos. Y es perfecta la espiga del vivir, a mirar estos cielos que no ves, dolorosa sin ti, la muda